Il mondo va Io aspetto qua Seduto immobile a pensare Se la città Tra freddo e cenere Dà un prezzo alle vertigini Se è vero che chi corre In fondo ha la speranza di vincere E poi Se esiste un termometro Adatto a misurare l'anima Esiste un po' di più In mezzo al graffio del tempo Il presente sei tu Scienziati impani Siamo qui a Belenne A fare la donazione Di Rossato Gabriella Grazie a Rossato Gabriella Braulio Un bambino di sei anni Potrà andare a scuola Lui va in prima elementare Quest'anno E sta iniziando la scuola Qui in Amazzonia Braulio Ti piace questo Che ti ha portato Gabriella Sì Sì A ver Mira allà Allà sta Gabriella Che ti sta mirando Questo video Va a arrivare in Italia Chiedi saluto a Gabriella Sì Tu madrina Come si chiama? Rossato Gabriella Mira allà Rossato Gabriella Salutiamo a Rossato Gabriella Grazie a Gabriella Un bezzo, un bezzo Manda Questo anno Vas a studiare Va a essere il primo Del salone Siccome tuo irmano Alexander È il primo Del salone Sì Con questo Lapis Lapisero Plumone Va a essere Il primo Del salone E questo Che è? Dizionario? Asì Apprende A parlare Bene Nel idioma Spagnolo Sì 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 Anche la mamma Di Braulio La signora Marlita Sì Marlita Marlita Tiene questi Lindos Tre ricos E Braulio È l'ico Mediano Del figlio Che ha 6 anni Quiero agradecerle Sra. Gabriella Salutele Sra. Gabriella Grazie per questa importante donazione Salutiamo Gabriella Ciao Gabriella Ciao Gabriella se la città tra freddo e cenere dà un prezzo alle vertigini.